14 lub kaum ob hlis 2020. Hnub no yog tag kis sawv ntxov no mas zoo kawg li, yaum kwv yaum tij sawv daws tuaj. Lub hnub tawm tuaj tim no lawm peb yuav tuaj mus thooj thiauj ncig ua si tim peb lub pob tsuas Pham Kes. Peb yuav nce lawm puag saum lub pob tsuas muaj muaj huab pom nti saud, pob tsuas miv pob tsuas npua nyob saud lawm. Yuav mus thooj thiauj ua ke lom zem na. Npaj txhij ntag, npaj ev nra ev mov ev ntses ev nqaij, dim dauj. Tej no mus thooj thiauj no yog thaum sawv ntxov. Tab tom npaj tuaj mus ntag na, kwv tij na. Tab tom npaj tuaj mus ntag. Ib chim li cas mam thaij ntxiv rau no xa nej saib os. Cov no mas 15 xyoo peb zaug, 15 xyoo plaub zaug, 15 xyoo plaub zaug. Qhov no yog qhov chaw thooj thiauj ntawm qab tsua thiab, tab sis peb yuav nce lawm puag saud, puag saum cov huab saud lawm, siab tshaj plaws lawm. Mus ua si ib hnub kom txwm nkaus ntag, ib xyoo los lawm mas yuav mus ua si ib hnub kom kaj siab na, thiaj li zoo siab los ua noj thiab. No yog cov kwv tij peb yuav tuaj mus ua si ntag.